Aliu chaga mi malabo haise, da, lungkhang lan, lon-ga, wahina kasan ju matai khai. Sulanjiu, kalai kihi naga, chami pok njan khaijiu, matao khai kasan lan kamibo kumjiu, aliu chami malapjiu bamme, chami haise, aliugu chaga mi pong chiujiu, kasem khaijiu kabamboga matao khai misai, aliu haise chaga gu, wilinjiu, kamkhai mibo, siniu tuhoira chaga mi haise pajun. Mathang mathang thiujiu tadkiu sui mine chiubo gu madan haise, likhai mine tuhoi pad chaliuboga, lepadbo rathu. Sai kathiubo tinsa jangsa gu, tienhai tienriu wadi kula jangsudi, tu tui kiu-e. Aliuniu, witi gu katam tamniu, jokam kabo khai mara, kha khai kaniu Rapiu. Aliu Liangmai, Northern Zone Liangmai dung kang niu, chaga ni ga changibo chiu, sinde kilo sai. Pasaira, haichiujiu changi lan, kung ni sune, haini changi khaijiu. Maku maku nam rawangjiu, panam panam ga, chaga ni haise, changi khailo chiujiu, dinkhai-e, Aikhai. Memorandum pikhaira agun kabammai hinase, haichiujiu, mathang mathang chiujiu tadkiu raleng pi, Water Resource Relief and Disaster Management, Government of Manipur. Haitu aliu kalen semjiu bamdadi committee lamsuniu kalen poina pikhaine, chalungsajiu sir nang nabam gasu suchap khailo. Thank you de. Chiusai pachali wasai, aliutu. Khenthiujiu walam tadjiu changam kengjiu kamkhaijiu bambo aliugu minister, Sir Wangbo, Sathuipiu patu di chiujiu thuonkiu-e, chathuang thiukhai-e. Chiu, pakhiangna din bam mak tadi haiga program committee, all the program officials, khatdi social workers, social activists, student leaders, women society, nangmai gu leader tudi chiu, sakhuang thiu-e, chiu dinkhaijiu nangniu gu gift di keng pikhai, haironna makjiu hangga lo ge, danai se katiu kasa di chiu wi chiu taliu khai-e, chiu tu thuon kiu-e, chiuse dinkhai lane, hai Chaga gu meaning of Chaga festival haira, dinra mai di keng bam aliu gu minister di bam chiu haiga aliu suangga function president, pana di dinwi se dinkhai mine i haibora, dinlan lakge, chiu. Tachia wing ga sana liu chara mui zong kawi. Pikui huai nkung wi lai paka. Suhai wi ai zalo. Kui dia zong pa. Lalong. Matheng na nui bam ni. Wang su ra wai chau. Dumunga. Kum 2024 thiukum Chaga nai aliu khuga kanangbo cham kasabo daonang makjiu, ram kadih namkhangga wang arong kalubo jeng ganiu, aliutu kadampao Tingwang tu dijiu thonkiu bam madu khai-e. Naliu Kadih United chiu tuhoidi naliu organization bamme. Haibo Kadih United se wadaodi kamta dulo, phut dulo, pawan saisuijiu, pabam pabamga lungmak daola lungbam tadi tu, kalong khatle chiubo si mangai dulo. Chapuan puan cham bamlo, disu thengsu cham raleng kamkhe, nam haise daolubo thinra, nam khat ganiu lung madui bamniu sai widiang rabo-e chiu bam tadi, wira bamme chiujiu naliu pabam pabam mameng lungkham bam hai tadi, naliu gu makum sukjiu makum luniu kam bam ta lakge. Lungtam bam tadi, naliu khat khat puanra puan ta dulo. Haise agu boundary, haise mai gu boundary chiubo se, naliu pawan pawan ga phungpan nangsai, sise aliu ronna aliutu kam sembi, kam sembi chiu mira-e. Aram Kuilong madi soi makge, part 1, 2, 3 bamme. Remta maidung di, Nalong madi di part 1, 2, part 1, 2 chiu bamme. Pawan saisuijiu chiu mak daolajiu bam tadi, sisiniu namniang kanggu agi chiujiu, wadaodi pamara leng kamlo. Thiutu, thonkiu aliu gu, chakhuang di jumbo aliu gu chagiampi minister piuniu kachun wijiu, chaleng leng khaimai, mai di chari khaimai paniu, chunwibo mathiu salam thiukhai ni chiubo. I maning wang mane, paliu nadum si mare chiu, paliu ran raokhai chiu kupa, kupa kaptane. Raithuboga, donkiubo apao Eleng, Eleng gasuniu. Kam hamara leng. Sai, Chaga Lem Kadih Part 1. Chaga Mi Maladbo Kadih Part 3. Kanam ga sai, Organizing Committee, LNC Northern Zone Panai. Thohe sulo khang naliu khang line sa. Kaikhomwangbo, Namthunlungbo, Kebo. Haimi khang sumdi wangkhai sulo. Siga pachalibo ganiu sai, Bamrekluang, Dongkuibo, Namgengbo, Kaikubo, Kengwibo, Kengbo, Hungamkhambo. Donong village. Hello. Pachalibo ga sai, Chatontu, bo, Chatontu, kabangning gasuna, Jengkubo, Ngomilakbo. Sigasuna, Kuilong 2 gasuna sai, Suipingbo, Tankiubo, Nampitubo, Songhotbo, Namsibo, Ngambo, CH Kungpibo, W Wijon Thiulabo, Lungzinbuibo, D Paozan Kampibo, R Namri Ngambo, Thiulakbo. Chiudi salam di thiukhai. Atu pikhai thank you de. Chiu salam na kamlam na. Pachalibo ga sai, Kaditu, Kadenbo, Masenlungbo, Kam, maina thiujiu naliu gu prize receive thiukhailo. Kalang dijiu. Kaizinbo, Namsibo, Mairingambo, Kiulakbo, Ahibo, Asu, Kuilong 1, Chaton 1. Ai, chiujiu dinkhai khilo, chiubo sikhai-e. Liang gu chiu zan khai de chiujiu paniu hungzan lunbo ya lile ni kina pi wang khaijiu chiu zan lunbo-e chiu sikhai-e. Sigasuna, Donong village Kurunbo, Namphui Kiubo, Namri Ngambo. Haisi maza chakhang khai chiu ram de. Pachalibo ga sai Kadi, sigasuna, Maguilong gasuna, Digo Namthunlungbo. Kadi 1, Kaizinbo, Mingkiubo, Namthunlungbo. Paozanlinliu, Samzailiu, Tabuiliu, Wisubuiliu. Nkiu sanjiu, thainai Chaga Ngee gu pakhampi thiujiu bambo, aliu mathiuniu chakhuang thiujiu bambo, aliu sai karibo, aliugu minister, pazan dinsai Awangbo Newmai, sironna makjiu